آموزگار در جامعه امروز از شخصان کلیدی دانسته می شود و ساحه معارف از افضلیت‌ناکترین ساحه اعتراف کرده است. سلام بینندگان عزیز، این برنامه راهنما است و ما آمدیم با مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 53 ناحیه اسماعیلی سامانی شهر دوشنبه با مقصد معرفی چهره نوبتی برنامه. بینندگان عزیز، این زمان ما در تعلیمگاه رقم 53 قرار داریم. با ما ماموریت مؤسسه گفتند که معلمه که ما باید در برنامه نوبتی آن کس رو معرفی کنیم این زمان در درس هستند. معلمه طول 35 سال است که خوانندگان صنف‌های ابتدایی را دانش می‌دهند. یعنی در طول 35 سال معلمه توانستند که خوانندگان را از صنف یکم تا چهارم درس داده به صنف بالایی روانه کنند و اکنون این زمان ما امکان داریم که وارد درس معلمه شویم. صنفخانه ابتدایی و وارد صنفخانه می‌شویم. ما را تماشا بین باشید. الفبا را به دست من نهادی، برایم صد دری معنی گشادی. نخست استادی من در هر دو عالم، برایت سبز گردد برگ شادی. قهرمان نوبتی راهنما آموزگار است که به دست خواننده الفبا را می‌دهد. معلمه است که الفبا، حرف و رقم و خط و سواد را به خوانندگان خردسال می‌آموزاند. آموزگار صنف‌های ابتدایی مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 53 ناحیه اسماعیلی سامانی علوچه معارف و علمی جمهوری تاجیکستان محبوبی بابویوا میباشد. کسب آموزگاری از همون دوره معلمه صنف‌های ابتدایی من که سابق کارمند رئیس اتفاق کسبه شهر بودند بانو پولاتونا شادروان در دل من جای گرفت و من کوشش میکردم که به همین شخص مانند شوم و کار کنم. آموزگار راهنمای نسل نورس است. نسل نورس و آموزگار محتاج است و همه آن چیزی که نسل نورس در دل آرزو میکنه در آینده میخواهد که یک شخصی بر کمال کلان شود، همین چیز رو از آموزگار میبیند و علاوه خصوص از معلمه صنف‌های ابتدایی. در تطبیق سیاست دولتی در ساحه معارف آموزگار نقش کلیدی می‌بازد. این نکته را پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان ذکر نمودند. در واقع کلیدی همه گونه دستاورد و پیشروی و استقلالیت فکری معلم، آموزگار و خزینه معنوی او به شمار می‌رود. از این رو ثمرناک به راه ماندن کارهای تربیت از جانب آموزگار امکان فراهم می‌آورد که سطح مفکوره و دانش و جهانبینی خوانندگان بالا رود و مکتبچگان هم قدمی زمانه گردند. من خط کننده مکتب میانه عمومی رقم 39 بودم و در همونجا معلمان ورزیده کار میکردن. از آنها به خاطر میارم همون سخن شیرین آنها را، نرم رفتاری آنها را، خواننده چگونه رفتار میکردن همینها رو در خاطر دارم که وقتهای همون سالهایی که ما خواننده بودیم به واسطه از دانشگاه آموزگاری معلمان به ما درس میگفتن. از بس که این 35 سال حیات خودم را من به
пешаи омӯзгорӣ сарф кардам, хаёл мекардам ки боз ҳамин касби омӯзгориро ман интихоб мекардам. бореам пушаймон нашудед? баръакс, шаб вақте ки дафтарҳои онҳоро пеши назар мебиёрӣ, чеҳраи онҳо, он рафторе ки имрӯз кардам пеши назар мебиёрам ва ҳаракат мекунам ки он сухане ки нагуфтам дирӯз, ман паго саҳар рафта албатта ҳамин суханамро ба ӯ гӯям. дарси муаллимар бувад замзамаи муҳаббате ҷумла ба мактаб оварад тифли гурейспойро. дар ҳақиқат муаллима Бобоева Моҳбибӣ омӯзгори варзида, собиқадор ва омӯзгоре ҳастанд ки солҳои сол дар ин муассиса ҳамроҳ бо муаллима кору фаъолият мекунем ва аз рӯзҳои аввали омадан аз таҷрибаи пешқадами муаллима Бобоева Моҳбибӣ истифода мебурдем, пайваста дар дарсҳояшон даромада иштирок мекардем ва аз таҷрибаи муаллима истифода бурда мо низ дар муассиса ҳамчун як омӯзгор фаъолияти худро ба роҳ мондем. муаллима Моҳбибӣ Бобоева бо малакаи 35-солаи омӯзгории худ имрӯз кӯшиш мекунад ки ба кӯдакон дониш омӯзад. кӯдаконе ки ҳанӯз аз муассисаи томактабӣ қадам ба остонаи мактаб мемонанд, таълиму тарбияи онҳо ба дӯши омӯзгорони синфҳои ибтидоӣ вогузор карда мешавад. бинобар ин чун зинаи ибтидоии таҳсил, муаллима кӯшиш мекунанд ки хиштчини моҳир бошанд, чунки шоир дар ин маврид гуфтааст: хишти аввал гарниҳад мемор каҷ, то ба охир меравад девор каҷ. شاهنامه گو که پر آوازه است، جهان را کهن کرد و خود تازه است. بناهای آباد گردد خراب، ز باران و از تابش آفتاب. بیفکندم از نظم کاخ بلند، که از باد و باران نیابد گزند. بس رنج بردم در این سالسی، عجم زنده کردم بر این پارسی. نمیرم از این پس که من زنده ام، که تخم سخن را پراکنده ام. هر آن که دارد هوش و رای و دین، پس از مر کند بر من آفرین. дар стандартҳои фаннии зинаи таҳсилоти ибтидоӣ салоҳиятнокӣ аз маҳаки асосии омӯзиш ва дарс аз худкунии хонанда дониста мешавад. бинобар ин муаллима кӯшиш менамояд ки диққати асосӣ ба ташаккули малакаҳои амалӣ равона карда шавад. тарзу усули нави таълим самти дигари интихоб кардаи омӯзгор аст ки аллакай дар синф самар додаасту дигар омӯзгорон кӯшиш мекунанд пайваста аз омӯхтаҳои муаллима омӯзанд ва дар раванди дарсҳояшон васеъ истифода баранд. муаллима Бобоева Моҳбӣ ҳамчун омӯзгор бисёр омӯзгори пуртаҷриба, соҳибидрок, муаллимае ки аз дасташон хонандагони донишманду пуртаҷриба мебароянд. баъди ки хатми синфи 4 хонандагони онҳо бисёр таҳккусӣ ба қувват доранд, бо онҳо кор кардан, дарс додан бисёр ҳам осон аст, ҳам қулай аст ба омӯзгорони синфҳои болоӣ. ҳамчун зан, ҳамчун ҳамкасб, бисёр зани меҳрубон, зани дилсӯз, инсондӯсту инсонпарвар мебошанд ки ҳама ҷониба аз саҳар ки муаллимаро мо
дар саҳни мактаб мебинем бо суханҳои ширинашон, бо суханҳои хандаомезашон як рӯҳи моро болида мекунанд ки бо ҳамин болидарӯӣ мо кори фаъолияти худамонро дар мактаб сар мекунем. чун муаллима ҳамчун омӯзгори синфҳои ибтидоӣ собиқаи зиёд доранд, пайваста бо дарсҳои намунавӣ мавриди зеҳни таҳлилгарони соҳа ва омӯзгорон қарор мегиранд. ҳамин аст ки дарсҳои намунавии муаллима дар самтҳои daҳиҳо ва воҳидҳо хислати нек ва бадзабон ҳастии миллат аст. омӯзгор шахси наҷиб, тоҷикистон кишвари зебои ман ва монанди инҳо гузаронида шуда аз ҷониби донишкадаи ҷумҳуриявӣ такмили ихтисос ва бозомӯзии кормандони соҳаи маориф баҳои баланд гирифтааст. тарзи таълими ҳамгироии байнифанниро муаллима бисёр ба маврид истифода мебаранд, то хонандагон вобастагии фанҳоро дарк кунанд. фаъолияти меҳнатии муаллима ки бисёрсола дониста мешавад, мавсуф тавонистааст шогирдони зиёдеро ба камол расонад. Тарбиятгирандагони ин мактаби бузург аллакай дар сохторҳои гуногуни ҷамъият фаъолият менамоянд. дар муассисае ки имрӯз омӯзгор фаъолият доранд, ба хонандагони синфҳои болоӣ низ дарс гуфтанд. ҳатто аксари шогирдони муаллима бо ӯ имрӯз ҳамкоранду то имрӯз аз мавсуф меомӯзанд. хусусияти фарқкунандашон дар он ҳастанд ки ҳама вақт бо кадом хизмате бо кадом роҳе ба назди муаллима биёем, ҳеҷ вақт не намегӯянд чӣ мушкилие бошад. мушкилии моро ҳам аз ҷиҳати моддӣ, ҳам аз ҷиҳати маънавӣ бо суханҳо, бо таҷрибаи баландашон роҳи ҳаллашро меёбанд. яъне ба мо ҷавонон кӯшиш мекунанд ки ҳамун таҷрибаи баланде ки доранд бо ҳамун ба мо як ёрдами ҳам методӣ, ҳам ёрии амалӣ расонанд. муаллима моҳбибӣ бо бой ва кӯшиш карданд то шогирдонаш дар озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи донои китоб аст иштирок кардаву мақомдор гарданд. заҳмату талоши муаллима имрӯз самардуд асту аллакай ду шогирди муаллима ғолиби ин озмуни сатҳи баланд мебошанд. муаллима бар он назар аст ки ҳар як омӯзгор дар замони имрӯз бояд насли наврасро ба озмунҳои ҷумҳуриявӣ омода кунад, то мактаббачагон фазои холигӣ надошта бошанд. муаллима бобоева моҳбибӣ зани хушгуфтор, солиҳа ва соҳибистеъдоде мебошанд ки шогирдонашон пайваста дар озмуну олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ иштирок карда сазовари ҷойҳои намоён мегарданд. ва бобоева моҳбибӣ яке аз шогирдонашон ки хайруллоева гурдофарид мебошад, ҳанӯз дар синни хурдӣ дастпарвари муаллима
بابای و محبیبی است که در آزمون جمهوریوی فروغ صبحی دانایی کتاب است اشتراک کرده همه ساله صاحب جایهای نمایان و افتخاری می گردد که همه این به واسطه زحمت های معلم بابای و محبیبی می باشد. و امسال نیز خوشبختانه خیرالله و گردآفرید در آزمون جمهوریوی فروغ صبحی دانایی کتاب است اشتراک نموده در سطح جمهوری سزاواری جای دوم گردید که این باعث افتخار کل آموزگاران و خود معلمان بابای و محبیبی می باشد. مناداری خود را پیش از همه به پیشوای ملت اساسگذار صلح و وحدت محترم پرزیدنت کشورمان بیان کردنی هستم که من چندین با امر پرزیدنت چندین آزمون ها تشکیل کرده شد و البته نتیجه کار آموزگار این دستاورد او است. به واسطه خوانندگان من از همان سال 1997 این جانب در آزمون و المپیاده ها من در فروغ صبحی دانایی جایهای نمایان را اشغال کرده ایستاده آمدند تا امسال. заҳмату талош муҳаббати пешаи омӯзгорӣ ва ҷасорати баланди инсонии омӯзгор чунин натиҷаҳоро чун дастовард ба бор овардааст. аълочии маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон, ифтихорномаи вазорати маориф ва илм, сипосномаи сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе, шӯъбаи маорифи ноҳияи Исмоили Сомонӣ ва маъмурияти муассисаи таълимӣ, сипосномаи кумитаи иттифоқҳои касаба ва чандин қадрдониҳои дигар. بهار آمد زی عمرم باز یک سالی دیگر بگذشت. تمام زندگی آهسته از پیش نظر بگذشت و مثل گوشت و ناخن همیشه با وطن بودم اگرچه نصف عمری بهترینم در سفر بگذشت. بینندگان عزیز، به مانند قهرمان برنامه نوبتی در جمهوری تاجیکستان آموزگاران صاحب معرفت و دانش عمیق داشته زیادند و بیشمار. با دست دادن امکان چهره نوبتی را در برنامه راهنما به شما معرفی کردیم و باید قید کرد که امروزها در مؤسسه‌های تعلیمی آموزگارانی کار میکنند که واقعا هم دستاورد هستند، واقعا هم با دانش خود با تیار کردن خوانندگان به آزمون المپیادا امروز عمیقاً دانش خوب و اعلی دارند. بینندگان عزیز، این بود برنامه نوبتی راهنما. تنسیت و خاناباد باشید.